Rerenga kupu, kupu o te wā. Ako. Ākonga. Ai. Kāo. E tū. E noho. E inu. E kai. Tino pai. Tino pai rawa atu. Ka rawe. Aroha mai. Nōku te hē. Kia kaha. Kua mārama? He pātai? Kōrero mai. Whakarongo mai. Titiro mai. Titiro atu. Pōtae. Tangohia tō pōtae. Kuhuna tō pōtae. Kei hea tō pōtae? Rārangi mai. Rārangi atu. Whai mai. Me haere tātou. Taihoa. He aha tēnei? He aha ēnei? Haere mai. Haere atu. Hōmai. Hō atu. Kua reri koutou? Whakapaingia te ruma. Turituri. Mā wai e tīmata? Āta whakaaro. Kia tūpato. Anei. Kaua e wareware. Kātia te kuaha. Huakina te kuaha. Kia kaha te mahi. Kia tau. Menemene mai. Āwhina mai, koa. Kua mutu?